Dison hita bona ni hasuhuton na naeng manjalo tua ni gondangta. Parjolo sahali pinasahat ma jo tu amanta pargonsi. Amang pargual pargonsi, paridaan na susu, parlompan na tabo. Na nialapan manogot pinaulak dohot anggo botari. Dison hami bona ni hasuhuton na naeng manjalo tua ni gondangnami hami. Alai andorang so hujalo hami dope amang, asa hupasahat hami jala alualuhon jo amang tu ompunta Mulajadi Nabolon. Gabe tulang, gabe tulang. Mauliate ma nunga dialualuhon ho. Alualuhon ma jo muse tu amanta Raja Naliat Nalolo. Gabe tulang, gabe tulang. Mauliate ma nunga dialualuhon ho tu amanta Raja Naliat Nalolo. Di sude dipangatur ni Tuhan, di sude dipangatur ni Tuhan do di angka di ulaon, alualuhon ma tu Amanta na martua Debata. Gabe tulang, gabe tulang. Mauliate ma di hamu pargonsinami nunga dialualuhon hamu tu Amanta martua Debata. Sonari pe asa hujalo hami tua ni gondangnami. Didok na tuatua marmula do inna songon udan marujung songon tadi. Asa baen ma jo di hami amang gondang mulamula i. Mauliate ma amang parmusiknami. Nunga dibaen ho gondang mulamula i. Didok na tuatua Sianjur mula tompa, Sianjur mula tompa. Baen ma di, nga dibaen ho gondang mulamula. Baen ma amang gondang di hami gondang somba. Mauliate ma di hamuna pargonsinami, nga dibaen hamu gondang somba. Asa anggiat songon nidok na tuatua, asa mangaliat hami, mangaliat gabe, mangaliat horas. Sonari pe baen hamu ma amang gondang liatliat i. Sonari pe ala sisada hasuhuton do hita nuaeng, i ma di parmonding ni on, na tapadopado di bagasan tingki on. Sonari pe di hamuna borunami, berenami, hupasahat hami ma partingkian on tu hamuna. Tulangnami, angka natulangnami. Dilehon hamu partingkian di hami parboruonmuna, bere, ibebere ni suhut. Anggiat ma marhite di sada ni rohanta, di na mamuhai ulaonta hita di bagasan parnangkok ni mataniari on. Nangkok ma tong di hita panggabean parhorasan. Nangkin nunga dibuat hamuna angka tulangnami, i ma taringot di na mangaliat-liat nantulang on. Jadi molo sian hami sisada liat ma hita ate. Ndang pola be na gabe dohot hami mangaliat-liati. Nang pe so dohot hami nangkin na mangaliati. Gabe, amangboru, gabe, gabe. Alani, di hamuna angka tulangnami. Sonari pe toho ma i tutu di parsaurmatuaon ni tulangnami on. Ro ma hami mandapothon hamuna, di hamuna hulahulanami, angka tulangnami, nantulangnami. Alai angka tulang na basa, dison di na naeng ro hami mandapothon hamu. Molo pe manang na songon dia di haroronami ro mandapothon hamu, so tung adong di hamuna panaritaon angka tulang nantulang. Molo pe holan tangan marsomba na boi ro hami mandapothon hamu, halashon hamu ma i angka tulang. Adong do hata ni na matua na mandok, ndang sundat pudung ndang so sangkot jadi palua. Ndang sundat uhum adat dohot uhum ulahononhon. Nang pe sibahenon ni tangan na so sadia. Alani angka tulang na basa, mangarade ma hamu disi asa ro hami maniuk hamu. Amang pandenami. Dison naeng ro ma hami mandapothon hulahulanami dohot tulangnami angka nantulangnami. Baen ma sian i gondang siuksihi, gondang sombasomba i, baen ma di aek sibulbulon i. Tulang da tulang. Molo pe songon i na boi tarpatupa di tangan nami, dalan nami palashon raja ni hulahula nami. Ndang na mangholit hami raja nami. Tu ari na mangihut on, tamiangkon hamu ma hami. Asa anggiat martambatamba di hami tiur ni pansarian, dalan ni angka pasupasu marhite tamiangmuna i. Alani i, dohonon nami ma antong songon dok ni na matua. Hauma ni siambalo ma i paridian ni liangliang. Hipas ma hamu angka tulang nami, hulahula nami na manjalo, tu gandana ma di hami pargellengonmuna singkat ni na mangalean. Hupasahat hami ma tu tulang nami. Di parsaor matua ni dainang na huhaholongi hami on, ro hamu mandapothon hami di bagasan partingkian on. Diboan hamu do siboanonmuna, jala didok na tuatua, hinutur dangkadangka, kaliklik ebengebeng. Di bagasan partingkian on dibaen hamu do sipalas roha nami, dibaen hamu do antong tangan nami marbungabunga dohot ebeng. Di hamuna angka amangboru nami dohot angka ibebere nami saluhutna, hami hulahulamuna na mandok tu hamuna, martamiang ma hami antong tu Amanta na martua Debata, asa gabe ma antong na niulamuna di juma, sinur ma angka pahanpahananmuna nang di huta. Asa dohonon ma songon nidok ni na matua na mandok, asa ulos ni boru panggabean tinodohon ni, ulos ni boru Naibaho tinodohon ni boru Panggabean. Horas ma hami hulahulamuna na manjalo, tu gandana ma antong di hamuna angka parboruon nami na mangalean. I ma tutu angka tulang. Sonari pe angka amangboru dohot hamu angka lae, ro ma hami na laho manabenabe hamu, i ma pangidoan nami. Gabe tulang, gabe. Di hamuna parmusik nami, ala na borhat nama hami manabenabei di angka pargellengon nami saluhutna. Baen ma jo amang gondang sabesabe. songon i nang angka laenami dohot ibotonami. Molo tung pe songon i haroronami na laho mandabe hamu, Debata ma antong ianggo na manggohi dohot pasupasuna di hamuna angka pargellengonnami. Jadi sonari pe angka amangboru, ala nunga simpul be di hita na manjalo tua ni gondangta, ba ise ma hita manimpuli. Jadi songon i ma di hamuna hulahulanami, angka tulangnami, nantulangnami. Ala ulaonta on na sisada suhut dope hita. Ba pasahat hami ma hamu ma angka tulang na mangujungi ulaonta on. Didok natuatua, tinahu aek tio binahen na i paranggian ni boras. Baen ma di hami bona ni hasuhuton sitiotio padomu tu hasahatan, asa rap hami mandokkon tolu hali horas. Baen amang.